Alih mana Bu, bumi rusak Bu? Soal. Mana Bu? Di luhur. Oh. Bisa gitu. Gitunya. Oh, 2 kali ke jantannya. Halo guys. Bu. Buntin. Ibu Entin ini kampung mana ini Bu? Babakan lapang. Babakan Lapang Bu. Rumah Ibu rusak parah apa aja? Parah. Apa aja Bu? Genteng. Ya rumah semuanya. Oh gitu sih Ibu sekarang tidur di mana? Tidur nggak tahu di mana. Oh belum ada. Ibu bisa ceritakan kejadiannya kapan ini Bu? 8:30. 8:30 kemarin. Ya malam 9:30. Terus udah gitu kejadian lagi. Kejadian lagi sampai jam berapa tadi? Jam 10:30 itu. 10:30. Siang rada-rada. Oh. Terus pagi-pagi betul kejadian juga Bu? Iya. Jam berapa? Kita jam 7. Jam 7 malam. Jam 7 siang. Oh jam 7 pagi kejadian Iya, pagi juga. kejadian. Bagaimana anginnya Bu ceritanya Bu? Kencang sekali. Oh gitu. Terus berterbangan semuanya Bu? Iya. Ibu menyelamatkan diri nggak Bu? Menyelamatkan diri. Kemana? Di sana di dalam. Gitu. Di sini ada sekitar berapa rumah Bu? Ah banyak. Bu harapan Ibu apa nih kepada pemerintah Bu dengan kondisi rumah Ibu yang hancur ini Bu? Iya bantuan segera. Iya. Dari pagi baru makan sekarang tuh. Oh gitu Bu? Di sini tuh Oh iya. bekas itu cuci piring. Sarang om-om, Oh 2 kali ke jantannya.
terdampak dan itu di 5 desa. Desa mana saja Pak? Itu desa Marga Mulia, terus kemudian desa Bajasari, desa Pemana, desa Marga Mukti dan sebagian Panasura. Nah terus rumah sendiri sudah mulai ada data sementara tidak Pak, rumah dan pohon yang rusak? Ya, memang secara detailnya memang masih dalam tahap pendataan saja. Ya. Tapi kalau gambaran umum sementara itu ya kerusakan rumah yang kisaran antara 1.000 sampai 1.200-an rumah Ya. yang memang terkena dampak itu dengan kategori ringan sedang, sedangkan yang berat kurang lebih sekitar 65 rumah yang rusak berat. Saat ini dilakukan untuk para korban itu ada yang dievakuasi atau harus mengungsi atau bagaimana Pak? Ya memang semenjak ada kejadian kita jelas menghimbau agar perlu waspada, dan kemudian setelah memang ternyata ada terdampak yang memang sangat rawan sehingga kita lakukan evakuasi. Yang paling penting adalah warga masyarakat itu bisa terselamatkan. Sehingga syukur alhamdulillah sampai dengan saat ini memang tidak ada korban jiwa. Dan kemudian bagi warga masyarakat yang memang berkategori berat, memang mengungsi di sebagian di rumah saudara dan di rumah tetangga yang lebih aman. Dan sementara yang lainnya memang masih menggunakan rumah-rumahnya yang masih bisa terpakai, karena memang hanya sebagian misalnya dapurnya yang terkena atau ruang yang lainnya, tapi masih ada ruangan lain yang memang masih bisa ditempati. Warga sekitarnya itu menghadapi situasi seperti ini bagaimana Pak? Ya memang karena kategorinya bahwa Kecamatan Pangalengan itu rawan bencana, dan juga kemudian dengan iklim yang saat ini memang masih sangat rawan, ya kita terus himbau agar masyarakat selalu waspada dengan gejala-gejala alam yang mungkin saja ini bisa akan terulang kembali. Dan kita juga sudah terus berkoordinasi dengan dinas terkait, bahkan BPBD juga sudah datang dari pagi, dan kita juga sudah sampaikan ke Pak Bupati, dan Pak Bupati juga respect sekali dengan hal ini. Nah, sehingga mendukungkan dari BPBD dan juga dari unsur terkait lainnya, ini juga sudah diturunkan dan diterjunkan. Nah, termasuk juga kita koordinasi dengan Muspika, Pak Kapolsek sejak dari pagi, serta dari PTPN dan juga Pertani juga kita ikut terlibat, karena memang banyak pohon-pohon yang menghalangi jalan, aksesibilitas untuk jalan itu masih terkendala, ya sehingga kita terus kompak untuk terus menyelesaikan sampai dengan saat ini. Ini memang ada 4 SD yang terdampak, tetapi memang masih ringan, dan kemudian 1 SMP. Akan tetapi memang ada 1 SMP yang aksesibilitasnya yang saat sekarang ini banyak pohon-pohon besar yang memang masih dalam tahap penyelesaian. Nah, namun kita masih terkendala oleh alat yang memang kelihatannya